Después de comer, para aumentar sus estadísticas, deciden buscar al jefe del piso, pero en su camino se encuentran con un monstruo rango S, Bazuki, una enorme serpiente que lanza niebla venenosa. Fel, Sui y Dora se preparan para acabar con ella, mientras Mukuda, como siempre, se esconde detrás de los árboles. Fel paraliza al monstruo con un ataque de rayo. Sui lanza su ácido y Dora atraviesa su cuerpo con un ataque directo. Así, fácil derrotan a una criatura rango S.